SP. Di sini rupanya SP2 Kecamatan masih Sepao ya teman-teman. Oke teman-teman, untuk SP2 Kecamatan Sepao saya sampai di sini aja ya, kita putar. Oke.